Igo musibati oyomo korwa bunyansiaga bo basi abagakoiniwa ase ekenyoro kia igembe ichuni sublocation boch borabu ase ebunke yabo machoge borabu imeye county ya Kisii ase enchera yobotutukanu neye magega yomubiro ye koretwa na gotigwa enchera koregetirianda amone amate yaye ase keriba goteba buna aguno anyuomire nigo abanyakenyoro baira baba bakwimukia getambokero yokoria esanduki na kumutindeka omusibati oyo ase chimita 400 korwa ase echinyomba chire musaki oito Isaiah Maobe nabagawikirana senseme yo na gutwariganira roboti orwa senchera yo bwagare umubiro yo bwo musibati bwe ekegori kigatwa nigoretwa amona gotigwa para amona bari bakagaire ko baba muraba mwabo asikiri bagoteba buna umusibati yo mwabo niganyomira sayo kurende ekerasiri ubugima bwaye eikia eta umugakoye akamugira ibori murayari numugaka muna basinyaine abantu banka bamureka bamubika gabo egere baronsi arrangement namunereke busibo tambe ekero aba mwana atindike ani kusobo yani asiri sobo abanyane bakoleta umwana paka ikasoboye the community take the responsibility nekero getembe yatema kuburia abamurabo bamwabo ekikiagera baira egetambukirikyo gyokoreta umubiro yukoregetirianda kurwa semo cheriogembo na kuyotiga gupara nigo batitingana na gosinywa koiraneria asikiri bateba buna nigo baretera efamily yo yabo omugaka omwabo nyagosira egere koenekia nga yabugoiri umusigo bwensi wa makweli anyagosira kiagera mwareta umubire emambisana ngwete umubire moikeke mambisana nandi tubwata ngonyano ne kianga umubire abamureta gere abanyene ba take the responsibility kuma lakini nereke gusigo se umubire ngoso kure obekunonya ne sanduku lakini iga mubege tumubire ol sanduku nandi mubege tianga kiagera moikirege tambukire bamureta nga abanyene bono bama umubire oicyo bekweza abanyene bamuire moja binde nonyana boigo omubiro nyagusira nigwa enigwa chinsenya chia mambia egento nonyana boigo kirogo kumia gochiase ya mateyonsi yomugusi egekore ikyo nigwa kiagikirigwa amone ya mateyonsi yekenyoro kigembe asebate babuna okuno kuyongeria nyagusira na gento bune kyongegane irikororekana ase ya mateyonsi ya mwamugusi no se komago seto nigembe gaiga moyo sirire gare kasiniana abaibori ababa korwa se moise karwete seba muraba mwabo mistake bakora mistake mebe mono ekiagera bakoreto omwana obo babe kansa abwe para igoro embure agendete kumutwera tabegete chianga paka nonye ni rienge na intubure kenyore toge chiri to kumeti ngaya na bana ba kokoreru kiara konyentore banga buna toko mwagachire nyumba yaye kiara agachieta matuka matambi batotebiri osirire twebangire buna toko mwagachire nyumba lakini rere twasitukira bamoretire barutire bara igoro bamubegireti yanga nakieko era twachikori pake sanduku buna intwe kenyoro giita usibona bamuraba mwabo twamubekire twamutugutire kuno kugani gwitu gotarenga nari asabekwa nase obore mugwaye bore abuna twarorire umubere origo enigwe angechimita 300 kurwase chinyomba chire consultation nere mwakorire nsachinde komanye kikire regatambukire aiga according na toku na koigwa mungwano na bwatu musubati oyomo agasira agatinde kusobo ekeratinde kusobo abana no bara musubati onde oyo igurarire nere usirire nabwate omwana umumura nani nabwate omwa omusubati onde bono abasubati mbare ngabwate they are 3 bono nabura nyorenge gamuira ezaguche kumwatira omwana oyo itu inkolpoteli egetaseni kiagatembe kuroiga ase kenyoro kigembe esa brocation ya ichuni mu machoge bwa burabu lietaliane Isaiah